ТӀаккха тахана коьртаниг суна хӀун ду, вай къам ша-шен дин чохь дона, бусулба дин йолуш къам ду, 100 процент ала мегар долуш, 12 керла юкъара аратеха болабелла нах боцург, хьалха бусулба боцург, нохчийн къомах лоруш вацар дона. Вайн дагадогӀучу заман чохь. Иштта хилла ду и цхьа хӀума хӀуъа бахьа дона. Тахана шайн мулкъ керчо гӀертар ду шу дона. Иман диллинчул тӀаьхьа даиманна нохчий массо а бусулба хилла ву, стопроцентно. Нохчи воцург дӀахадина хилла ву. Масала, бацой вайх бац, хӀунда аьлча вай дин чохь бац дона. Иман диллалц гӀалгӀай а дона, вайх лерина бац вай наха дона. Шайх Мансур заманахь дона, я мотт хийца, я дин хийца аьлла дона, кхайкхам хилла бу цунна гӀалгӀашка дона. Тахана гӀалгӀашна хила ялийта ца дуьйцу шуна, истори факт ю, тахана, алхьамдулиллахӀ, бусулба ма бу, но гӀалгӀай дона. Бусулба бу, вежарий бу, цӀийца вежарий бу, динехь вежарий бу дона. Делахь къаьстина къам ду тахана. Шайн пачхьалкх кхайкхина, шайна къаьстина, шайн дахар дӀахӀотто царна лиъна дела. Я цунна тӀехь царна дуьхьало ца йина нохчаша дона, цара шайн пачхьалкх федераци чохь саца а сецна, шаьш юьту аьлча дона дика ду аьлла, цхьа а дов ца хилла, цхьа а тӀом ца хилла. Я хир дац, иншаллахӀ. Амма ас бохург хӀун ду, и ас и масал хӀунда далийна, гӀалгӀашна халахетар ца далийна ас, как один из исторических фактов дона, нохчаша бусулба воцург шен къомах лерина вац, шаьш иман диллинчул тӀаьхьа дона. Иза чӀогӀа бина чӀагӀам бу иза дона. И твёрдое установление ю нохчийн къоман юкъахь. ТӀаккха тахана юкъабевлла болу нах бу, дӀакхайкхаде хьайнехана, хьо хӀун кхайкхо гӀерта чу бохуш делли, и чӀогӀа деса, еса Ӏиттарш ю уьш, чӀогӀа еса Ӏиттарш ю уьш. И нах шаьш юха бешар бац, хӀунда аьлча аша еш ерг атеистический радикализм ю аша еш ерг дона. Шуьга тхан дин тӀе кхийда ца боху, хӀокхеран Ӏедалш, кхеран законаш дона. Шаьш-шаьш лелош дерг шаьш леладе, аша Далла гергахь жоп лур ду. Тхан дин тӀе ма кхийда дона. Шу дин дац, тхан дин Ӏаддита. Тхан дин цӀена ду, аша лелош йолу ямартлонах а цӀена ду иза, шу санначу боьхачу нахах а цӀена ду иза дона. Шу боьха хӀунда ду? Шу уже дона экстремистский арадевлла шу дона. Массо а шаьш санна дин чуьра аравала веза, массо а шаьш санна дона аснамашна дона букар таьӀаш хила веза аьлла хета шуна дона. И ду шу галдаьлларг. ТӀаккха аша нохчийн къоман тӀе харцо юьйцу аша дона. Аса нохчийн къоман юкъахь ког баккха, дош ала, лела меттиг болуш нах дац шу дона. ХӀунда аьлча нохчийн къомо уже дӀахадийна шайх, шу дин чуьра арадаьлла шайн дона. Нохчийн къоман идентичностех дӀакъасто йиш йоцуш цхьа идентичность ю иза, динехь хилар дона. Шу цунах дӀахетта девлла шу дона. Шуьга зуда йоуьйтур яц, шу йоӀ югур яц, шуьца гергарло хир дац, шуьца цхьа а хӀума хир дац дона. Шу нохчийн къомах дӀахаьдда, шайна лууш хила хӀокхахь, немцой хила, французаш хила, цара шаьш тӀелацахь дона. Цара шу тӀелоцур дуй ма дуй, доккха хаттар дона. И чекхдаьлла хӀума ду.